Io, sa vinaka vakalevu, ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na loma ni yavusa i Mali na ruarua vinaka ni siga nikua. Kila ni vanua bulabula vakavinaka tiko. Vakabibi vei kemunu na saravia mai na dish qoi ka na vakarau katoni tiko na dali qoi mo na qai ligacia na ka ka tabaki tiko na ruarua vinaka ni siga nikua. Keimamu maqusa tiko na loma ni yavusa i Mali. Na ruarua vinaka ni siga nikua, a vakaibalebale tiko na neimamu dame. Na ruarua vinaka nikua me baletia tiko na nona bula na matua i Waimasira, keimamu oso tiko kina ena kena loma ni duedue, loma ni kena sui, na darata tiko Laituba. Keimamu tawania tiko na ruarua nikua, dina ni vono tiko na draki ca. Keimamu tamu yalo lailai kina na nodra vono mai na vuvale, ira vono mai Togovere, ira vono mai Draunivi, me keimamu mai duavata tiko na vuku ni mai ligacia tiko na nona siga ni sucu na matua qoi. Au na matavinaka cila me kau na vakayatuyatutaki na vakalailai na neitou bula vakavuvale na vanua keitou a susu mai kina. Keitou le ono tiko, keitou le tolu, tolu na tagane, iratou le tolu na yalewa. Matai tiko ni ulumatua, na matua i Waimasira, sa caka tiko nikua na kena soqo, karua tiko ko Dagalu, kena ikatolu o Naveli, o Tubuimeli, vakawati Draunivi, kena idevudevu tiko o yau. Au vakavinavinaka vakalevu na siga nikua ni rawa ni keimamu oso mai vakalelevu me keimamu mai duavata tiko na nona siga ni sucu a caka tiko na yayavi vinaka ni siga nikua. Na neimamu dame tu qo e loma ni sui ena siga nikua, keitou a susugi tiko mai ena dua na matavuvale. Sa mate yani ko keirau na itubutubu vata kei neitou nana, sa mate ko Mosese Dadavanua. A mai vakacegu tiko, sa mate muni ko nana o Mere Serea. Io, na gauna ga na o kiratou bula donia. O yau na noqu bula, noqu bula mai o yau kau bau ligaci tamaqu vakadua. Au bau ligaci nana la ni bau lailai. Au bau tamu ligaci a vakadua ko yau, a roka vakacava tiko ko noqu tata. O nana la, au a bula donia ni kau bau tamata lailai. Io, na siga nikua, nu sa ligacia tiko mai, o nu na sarasara tiko mai veiyasai vuravura, se tiko mai Niusiladi, o nu na qai saravia tiko na dish qoi. Keimamu soqoni tiko qoi Waimasira i tuba vakarau qoi, me na caka tiko na siga ni sucu vakayavi, me na qai caka tiko kina na ka kiratou vakarautaki kina na gone, me keimamu mai dame vata tiko kina, me rawa ni ko nu na saravia tiko mai na veika lagilagi. Ira bucinia ira na gone, me na mai qaravi tiko vua na matua qoi na nodra vakacekesautaki ni koya. Me baletia tiko ni sa yacovia tiko dua na yabaki nona bula. Sa bula donia tiko ko koya na vanua dodonu me kira yacovia na tamata na gauna nikua sa mai tini dole tu. Nikua sa lekaleka na bula ni tamata, na kalougata na matua e Waimasira ni rawa ni yacovia rawa na yabaki ni bula sa tiko kina na gauna qoi ko koya. Kunekune dredre vei keimamu na tamata na gauna nikua me rawa ni yacovia. Levu vei keimamu sa vonovono tu la sa tini dole na nona bula. Io, kalougata o koya ni kiratou vakacokotaki ni koya vakavinaka tiko mai ko kiratou na gone na siga nikua, na kena siga sala, na tiki ni siga. Me na caka tiko kina na siga ni sucu vakayavi. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei ko nu na oso vakalevu tiko mai na yavi vinaka nikua, ni ko nu na rawa ni na mai saravia tiko na yaloyalo qoi. Vakabibi vei ko nu na tiko vakayawa mai, ko nu na tiko mai Niusiladi, nu sarasara tiko mai. Au vakavinavinaka vakalevu na kena veitokonitaki tiko na noda dame na siga nikua. Me rawa ni ko nu na saravia tiko mai na veika lagilagi ena vakarau tiko qoi me na caka tiko vakayavi nikua na kena magiti, na kena ilava. Ira sa oso tiko i tuba qoi na yalewa, ira maqusatakina tiko na veitokonitakinia vata tiko keimamu. Na kena cakacakataki ni nona bula na matua qoi sa valu devi mai na ivalu dredre, na ivalu ni lotu, na ivalu ni vanua, na ivalu ni matanitu. Ko na ka ta vinakatia tu o kita na tagane na gauna qoi, so ka tini dole na bula o koya ka a vakacavania vakavinaka mai ko koya na veika kece ga na. Sa nia keimamu sa mai oso tu kina qoi na nodratou veimaroroi na gone, iratou vakacekesautaki ni koya na yavi nikua me vakarau tiko me na caka tiko na siga ni sucu vakayavi nikua. Au kila ni ko nu na ligacia tiko mai, au kila ni tabalavu na noqu vakamacala na yavi vinaka ni siga nikua, ni ko nu na qai saravia tiko na veika ka na yaco na gauna na caka kina na siga ni sucu. A mai duavata tiko la na noqu vakavinavinaka. Ni vei ko nu na sarasara tiko mai na siga nikua, vakavinavinakataki na tiko vakalevu, vakavinavinaka raraba. Veiyasai vuravura, na vanua nu sarasara tu mai kina e loma ni yavusa i Mali, vanua nu na qai ligacia. Au mai dolavia tiko na vakavinavinaka levu ni siga nikua na nodra vanua vakalelevu tiko mai. Tabalavu sa kui tiko laga na kena ilevu. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka tiko vakalevu na siga vinaka nikua. Rawa ni ta mai veisoaraki bula leqa tiko ena loma ni yavusa ko Mali. Ena vuku ni dua na inaki a bucini tiko mai na loma ni vunisue. Sa tekivu me vakatasetaki mai na vica na macawa sa devu. Nikua sa mai au ligaci sara na mawe ni veitalanoa gane. Me baleta tiko dua na veitalanoa na kena laveti tiko e dua na bula sa cece sara tiko mai vakabalavu. Bula yaga ni kena qaravi tiko mai na itavi ni lotu na vanua, na matanitu. Vakavinavinaka tiko kina na siga vinaka nikua ena vuku ni vica na yavusa mo ni sa mai tiko ena loma ni yavusa qo vakaturaga i Mali. Yavusa levu o Vatukaloko. Noqu yavusa mai Namacuku, noqu vunisue mai Vavitini. Kena veiyavusa leqa tiko era bau bera tiko mai, na tase tiko mai. Mai dali tiko leqa meu vakayadra tiko yani vei keitou kece sara na lewe ni vanua ko na ligacia tiko na veitalanoa nikua. Me kua ni tou sa na mai marautaka tiko e dua na siga sa loku rawa tiko me na vakacakasautaki na matua i Waimasira. Niu qai liga ni oti mai na matua ga na dabe sa tu mai dagiqu. Na matua i Waimasira. Au a dabe tu mai dagiqu. Au dali tu ga ni qo meu vakavinavinaka tiko ki vua na Kalou levu ni lomalagi. Nona loloma kei na nona vinaka. Nona vakamuri koya tiko mai vakabalavu ka maroroi koya tiko mai. Me rawa ni caberaki mai na veisiga vinaka nikua, na siga a taseki mai o koya mai vuravura me nona tadu mai. Mai na waca i Nau Serea me nona sucu mai. Vakavinavinaka tu kina na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na veivanua na yavusa. Ena siga levu vinaka nikua, au mata vakavinavinaka tu vakalevu vua na matua tiko e dagiqu. Lavo. Mani ligamu. Vakanuinui vinaka tiko vua ena vuku ni nona siga ni sucu nikua. Au vakabauta na taubale, vakataubaletaki ni koya leqa na Kalou me dikeva leqa ena vica leqa na yabaki sa tu ki liu. Me rawa ni liga cake ni oka na vinaka na lagilagi ni nona dau vakararavi vua na Kalou. Matumuni qo au dau liga cake tu na veigauna era dau mai dabe. Tamana dau cala tete tu na gauna ni masumasu kece. Ka dau qiri mai na lotu na 7, na 12, na 2, na yavi. Tamana dau cala tete vakadua, au dau dokai koya tiko. Ni sa toso bale tiko na bula, saga tiko lako me qarauna tiko na Kalou. Ena vakanuinui vinaka vei iko Lavo na siga vinaka nikua. Nuitaki na tiko na Kalou ka na dikeva leqa tiko. Na taubaletaka ni ko leqa tiko. Mo liga cake leqa tiko na nona vinaka i matamu mo na saravi koya tiko. Tu kina na lewe ni yavusa na siga vinaka nikua. Dua tu na dali vakanuinui vinaka vei Lavo. Ena roro vinaka, ena siga vinaka nikua. Sa tamata sara ga na kena levu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na roro vinaka nikua ni tu mai dabe na vukani na roro nikua. Tu vakavinaka vakalevu vua na Kalou ni dua na gauna vinaka. E sucu mai o koya me tu mai dabe. Tu mai marautaka e dua na siga ni sucu ni tacina. Qoi o na matua Masila, e gone ko tinana, e qase ko tinana. E rau veitacini tiko mai na tina. Tu na macawa sa dewa mai na koro, sa tu yani dua na itukutuku, na veisureti. Dua lama na kena ika, meu vakanamata mai, meu tuku na siga ni sucu, yabaki 80. Vakavinavinaka vakalevu vua na nona nanumi au tiko na tukana. Me rawa ni keirau mai dabe na siga levu nikua. Me rawa ni keirau mai tokoni tu na nona siga ni sucu na siga levu nikua. Tou vakavinavinaka vua na Kalou ni vakabalavutaki tu na nona bula. Tou vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tu vua na gauna vinaka. Tou vakavinavinaka vua na Kalou ni me yacovi na 80. Ena yabaki 80 na siga levu nikua. Mai ni tiko, mai dali cakacaka vakalekaleka na siga nikua, sa kuti na kena levu. Vinaka. Vinaka, au caruca na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka tu vua na Kalou na roro vinaka nikua. E rawa tiko ni da mai marautaka tiko na nona bula na matua oqo. Sa yaco tiko nikua na yabaki 80. Vakavinavinaka tu vua na Kalou na nona veimaroroi na mai. Sa dodonu me se qai remaka na matua oqo, yabaki 70. Ia vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tu na bula. Na roro vinaka nikua, mai yaco tu na yabaki 80 na roro nikua. Na via ra marau tu na Turaga na marama ni vanua qo Male, era marama tiko na vavarau tiko na magiti ni sucu na yakavi nikua. Vinaka sara tiko na roro vinaka nikua na loloma kei na veimaroroi ni Kalou. Au vakavinavinaka tiko vei iko Tiliva, Tiliva, Tiliva Bogi, vakatabu vinaka mai Bogi. Vakavinavinaka tiko vei iko Bogi na nomuni tata tiko mai. Na veika ko sa vaqara tu i tuba. Sa kila ni wale ga vale na bula. E da dau via ravi ni da bau bula, e. Na qai kania na magiti qo ko nikua. Ke mate sa tamaki lako gona. Kania na magiti qo bau bula tiko na magiti. Na nona bula. Vakavinavinaka vakalevu na siga levu nikua. Na veimaroroi ni Kalou. 70 kei na 80 nikua. Vinaka vakalevu sara tiko mai, tomani tiko vale na dali na siga nikua sa vinaka na levu. Happy birthday tiko vei iko taciqu na roro vinaka nikua. Happy birthday. Vinaka vakalevu. Happy birthday, Gabriel Rasasa. Ni liga mai vei au. Dada tiko. Happy birthday vei iko karuaqu. Vinaka, vinaka. Yabaki 20 nikua, kalougata tiko. Vinaka. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu, vinaka. Vinaka. Ni yadra vinaka mai na loma ni noqu yavusa o Mali. Au dali tiko yani qo ena vanua levu qo e Niusiladi, ena vanua ni qaravi tavi, ena loma ni veivaini. Vakayadra tiko ena loma ni noqu mataqali va. Vakauasivi na loma ni noqu mataqali na Visama. Au vakavinavinakataki na Kalou na nona loloma kei na nona veivakarautaki ena loma ni dua na yabaki. Na vanua duidui ni qaravi tavi da dui tu kina, na itavi duidui da dui qaravia. Au mata vakanuinui vinaka tiko cala yani na siga nikua, vakauasivi na bula nei Lavo. Na vuku ni nona sa yacovia bula mai dua na yabaki ni bula. Au vakabauta ni dua na yabaki ni bula na marautaki ni yala qalawa. Na siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko Lavo na Kalou. Ena siga vinaka nikua ni solia vei keitou dua na tamai keitou vinaka, tamai keitou yaloyalo vinaka. Vakauasivi na nona veiqaravi mai, na nona veisusu tu mai vei keitou. Vakayadua sara me yacovia mai na neitou sa dui rawa tu na neitou bula. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu sara na yalo vinaka, vinaka vakalevu na veisusu vinaka o qaravi keitou mai kina. Me yacovia mai na siga vinaka nikua, vakabauta ni ko sa mai marautaki tiko nikua na ika80 ni yabaki ni nomu bula. Vakavinavinakataki na Kalou ni vakarautaki e dua na bula vinaka, dua na bula yaga vei iko. Me yacovia mai na nomu siga lagilagi, mai marautaki tiko na siga vinaka nikua. Mata vakanuinui vinaka tu lati vei iko nikua Lavo. Na nomu siga ni sucu, nomu sa yacovia bula mai nikua, na ika80 ni yabaki ni nomu bula. Au vakabauta ni levu era vinaka tu me ra bau yacovia na yabaki ni bula vei iko, io sa tamu yacovia. Io vakavinavinakataki na Kalou ni solia vei iko e dua na bula vinaka. Mo rawa ni ko yacovia bula mai nikua na ika80 ni yabaki ni nomu bula. Vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu na veika kece sara o vakayacoria, vosota, e lailai na ka keitou vakarautaka na uvemu, na makubumu, na tamu ke tamu kana, se ko tamu somi. Sa nuitaki tiko Lavo, na ka lailai wata keitou sa vakarautaka nikua, o na marautaki nia, o na ciqomi leqa tiko la ena veika keitou sa vakarautaka nikua vei iko. Mata vakanuinui vinaka tiko la yani vei iko Lavo. Vakauasivi vei kita na loma ni yavusa da sarasara tiko mai na siga nikua. Me na noda vata tiko na marau ni soqo nikua, kei na marau ni siga ni sucu, kei na tawase ni yabaki. Vinaka vakalevu. Hey. Hey. Va, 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 tiko va. Mai keri, mai, mai. Mai vava, di mai kena vava. Toro lako botia sara. Vevei. Sa tiko na vunisue, na tamata ni Kalou, tiko na vunidravi, tiko Yalagai, na kusele ni Nubu, na kusele ni Kolopo, na kusele ni Avikini, na vunisue, na vunisue, na vunisue, na vunisue, na vunisue, kina, a kina na lewe ni vunisue. Sema tiko na dra ni vunisue ni lewe ni tamai sota na vunisue nikua. Ena vuku ni dua na yabaki a lokucia na iVakabula me tamai sota na vunisue na vunisue nikua. Dua ko tamai na dela ni yavu vakaturaga na duidui vanua sa na bitikiti na Kalou me taqara vitavi kinia. Tabola kawa bula kinia. Lokucia na yabaki na Kalou, lokucia na kena siga me tamai sota na loma ni yavu Somali ena siga nikua. Dina ni tuvatuva tiko vakatamata. Ta tamutuva au kita tuva sa dua na iVakabula. Tuva na Kalou levu qo na ituvatuva me tamai sota na vunisue na yavu ni siga nikua. Qoro tiko na gona kena draki, me rai ni bibi na kena rairai. Tamata tuvatuva, tamata tuvatuva sa dua na Kalou. Qo na tavakavinaka tiko vua na Kalou na yavu ni siga nikua. Nona lewa, nona veimaroroi, nona veitaqomaki. Loma ni nona rau sucu na oyaga. Me yaca ni keirau vakavunisue. Me yaca mai na siga nikua. A vakavinaka tiko vua na Kalou na nona loloma, na nona veimaroroi. Ka ni a veivalega mai na gauna vinaka qoi. Me tamai dame na dauvunisue na siga nikua. Dou tara ni vudali vakavinaka, vakavinaka tiko na vunisue. Au kidavaki mudu na siga nikua. Au kidavaki ni vudua sa dui sara tiko tamata ni Kalou. Au tara ni vakatawa sa kidavaki ni vudua tina ka ni vudua Kristo. Kidavaki ni vudua tina vudisucu. Au vudua mai na vudisucu o Yakakai. Drau na lavo na tako, drau tiko mai Mali. Au vinakataki kina yalo vakatina, yalo ni kauwai. Na sucu vinaka rau sucu o Yakakai. Kua ni mai yaco vei dua na yabaki vinaka. Vinaka tiko vua na Kalou na nona loloma, na nona veimaroroi vei kina. Nomudrau dogo tiko na turaga, turaga marama tiko. Vinaka tiko dua na noqu vunisue na vanua tiko mai wai. Tua na vanua tiko mai Vatukoloko. Na vusa na noqu na kubuti. Vinaka tiko tua na nomu Sema na tiko na dra ni vunisue. Dina ni vakavuti ni tamata. Ni loma ni tikotiko. Mai bika tu ni yavu ni siga nikua. O tutu na ivole tiko mai Tokovere mai Namacuku. Vinaka vakalevu sara tua na yalo vinaka, vinaka vakalevu na yalo ni veikauwaitaki. Na domo ni veitacini. Ka ni tamai ra mai vakadinadina ni gone. Na nomu vunisue na vuni levu ni dra ni vunisue. O maqu mai Duidui Yata, maqu tubu i Elisaveci, maqu mai o tubu i Nayaca, vinaka vakalevu sara Tavokai, Tavokai vinaka vakalevu na yalo ni kauwai, na yalo ni domo ni veitacini vakatina, vakaveitacini. Au caba koto mai ena siga nikua. Au ni vunukeza na vunisue Tavokai Lavokai. Au sa kidavaki ni vunukeza tiko na yaca tale tiko na Turaga Jisu Karisito. Ko rau tekivu tiko vei keda na soqo ni siga nikua. Na dewa tu noqu dali ni veikidavaki. Sa na tu sara tiko na nodatou porokaramu ni siga nikua. Sa na dua tu na sere, dua na masu vua na turaga ivakatawa, sa na soli tu na gauna ena vakanikita vakayalo na turaga ni vakatawa. Na dali tu na vunisue, dua na kena sere, na dali tu na oto na dua na mania na wani sucu. Na iyacakai, dua na sere, soli tiko vei rau yaca. Me dua tu na gauna drau dali. Devu na dali, devu na yaca. Sa na gunu sara tu na kadrala. Devu na gunu na kadrala, na qai laga na sere, sili sucu. Kuvu na Kadrala. Rau qai mai rau musu kena keko ratou na vevini. Turaga gone qo, au vakavinavinaka tale kete vakalevu. Vinaka vakalevu sara ga ni. Vinaka vakalevu sara tako na mai bika tiko na itikotiko ni vanua. Ka ni biu tiko mai na duadua ira mai bika na itikotiko ni duadua iata. Vinaka vakalevu. Sa duri ga re meu kete vakavinavinakataki ni kunukunu mai yaco mai na vuni sio na siga nikua. Na balavu sa vuya na levu sa soli tu, soli tu na gone vakatawa. Dua na masu. Keimami raica na draki nikua, keimami sa raici kemuni. Emeni. O kemuni ko ni vosa na veidraki kece. Emeni. Ni vosa na dravuisiga. Emeni. Ni vosa na tauniuca. Emeni. Ni vosa na cadulaba. Ni vosa na dravudravua. Ni vosa na vukuniyau. Ni vosa na veidraki kece. Vakavinavinaka vei kemuni. Ena siga vakarau mai na kena matanisiga. Keimami vakasausau tiko yani ki Peceliema. Keimami sa vakasausau rawa na Kalou ena loma ni matavuvale o Imasira ena yakavi edaidai. Era sa cabe mai na veiwekani, e mai vakadinadinataka na siga ni sucu, sa mai cabeti ena gauna yabaki. Keimami nuitaki. Qai mai tekivuna na Kalou neimami soqoni ni yakavi oqo. Qai tuberi keimami na rarama ni nomuni vosa, kei na via vosa kina vei keimami. Era ni keimami cabe yani ki Peceliema, me keimami na kaya vata ni sa vinaka na vakarautaka na bula ki vei keimami. E vakadretaka neimami bula ni vakabauti kemuni. Keimami cuva ka masu ena yacana i Jisu. Ka sa yaca me neimami iVakabula dina e duadua. Yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, sa kidavaki na nodrau bula na qase, kidavaki na veiwekani, keda sa ivakadinadina na yakavi edaidai. Ka nuitaka ni na tarai keda tiko na draki ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Eda soqo tiko ni marau, ni na maroroi keda tiko na loloma ni Kalou. Eda soqo ni kidavaki ena yaca talei ni noda Turaga Jisu Karisito. Sega ni balavu, sa vosa. Rawa ni laga dua na sere, 169. Au sa qai marau edaidai. Rawa ni lagati na sere, a? Io. Au sa qai marau edaidai. Ni da soqoni vata tu oqo, loloma sa tau tiko mai ena vuku i Karisito. Vinaka vakalevu na sere, na dua ga na tikina au via tauri keda kina ena yakavi nikua, na Luke na wase 2 na tikina 14. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ni veiyasana e cake sara. Ia sa veivinakati rawa ko ira e vuravura. Sa lomani ko ira na tamata. E vica na itolu na itikotiko bibi e tiko na tiki ni lesoni qo. Na Luke na wase 2 na tikina e 14. Kerea meda qarava mada na Kalou ena masu. Sa tu e matamuni, matai keimami na nomuni vosa. Ni vosa mai na Kalou ki vei keimami na yakavi edaidai. Keimami sa vakasosolo tiko ga ni ki Peceliema. Keimami lako curuma na kena draki. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga ki vei kemuni. Ni vosa sara vakadodonu ki vei keimami. E rawa ni keimami cabe bula yani ki Peceliema. Tu tale ga na gauna ni vakacalaka ena macawa ni siga ni sucu ki na tawase ni yabaki. Keimami kerea na veimaroroi kei na veiliutaki ni Yalomuni. E tuberi keimami na rarama ni nomuni vosa ena yakavi edaidai. E vakadeitaka na neimami bula ni vakabauti kemuni. Keimami cuva ka masu, a tale ni Luvemuni ko Jisu, ka sa yaco me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. A cava na ibalebale ni siga ni sucu vei iko vata kei au? Daru lako tiko qo. Qo da lako mai da mai soqo tiko e dua na siga ni sucu. Ia na siga ni sucu da lako tiko qo, na kena macawa sa tu e matada. Da sa balolo tu ga ni vakanananu. O Jisu sa sucu oti. E? Jisu sa mate oti. Sa mai sucu, mate, sa tucake tale mai na mate. Ia o kedaru, na cava na ibalebale ni siga ni sucu vei kedaru ena loma ni yabaki qo, 2021? Vakavinavinaka na qase sa cabeta e 80 na nona siga ni sucu. Sa cabeta na ika-80 na nona yabaki, e bale sa 80 na nona siga ni sucu. Ena vuravura e vakarautaki koya kina na Kalou. Vakacava vei kedaru? Matai ni tukutuku e via vakadeitaka tiko vei keda me nona tiko na Kalou na vakarokoroko. E? Eda rokova tiko na Kalou, da doka tiko na Kalou, da rerevaka tiko na Kalou na veigauna kece. E? Levu na gauna da dau vakatautaukeni keda na nona vuravura na Kalou. E? Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Kena ibalebale na ka kece me nona tiko ga na Kalou. Karua ni ka qai tukuna o koya, me ra veivinakati rawa ko ira e vuravura. O keda me da veivinakati rawa. Eda qai yaco yani ki Peceliema ena macawa ka tu mai. Sa tiko na bula ni veilomani, bula ni veirogorogoci, na bula ni duavata, bula ni cakacaka vata. Da kakua wale ga ni kaci tiko tako, lavo, qai veimuri, qai lako tiko na veivana, na veivosa muritaki tiko. E? Sega ni vakaibalebale na siga ni sucu. Sega ni vakaibalebale. Au via vakadeitaki kemuni na veiwekani. E? Na inaki ni siga ni sucu. Me vakaibalebale vei kedaru na siga ni sucu qo. Vakaibalebale sara vei kedaru. Kevaka e sega ni vakaibalebale, kena ibalebale o kedaru sega ni vinaka tiko na nodaru veiwekani. Sega ni vinaka tiko na nodaru veimaliwai. Tukuna vaqo o koya. Tukuna vaqo o Luke, me ra veivinakati mada ko ira e vuravura. E cava na iotioti ni tikina e tukuna o koya? Me ra lomani na tamata. E? Na inaki ni sucu nei Jisu, me daru lomani o kedaru. Me daru rawata na bula e vinakata na Kalou. E? Me daru rawata na bula. Dua na itukutuku dau valutu mai tiko na qase qo, e dau levu dau dredrevaka, e? Au dau lauti au toka na itukutuku dau valutu mai o koya na gauna dau so na vanua e dau vosa kina. Qo dua na qase mamarau. E? Dua na qase mamarau. Na gauna ni qase, e qase, na gauna ni cauravou, e cauravou, gone ni gone, e gone sara ga o koya. Au dau vakasarava tiko mai na nona bula. E dau tukuna o koya na gauna ni veitalanoa, me dau caka tu na veitalanoa vei valelevu, tukuna vaqo o koya. Da dau veitalanoa matana, matana. E? O Jisu e vinakata ya, mo rai yani, rai mai o koya. E? Da rogoca na vosa ni Kalou, da ciqoma, da qai cakacakataki keda. Me qai vakaibalebale vei keda na siga ni sucu qo. Kevaka e sega, veiwekani, ena sega ni vakaibalebale. Da na lako mai, da mai kana ga, da lesu. Na kakana eda kania na lesu. Ena oti, na yaqona da na gunuva na oti, da na marau, da lasa, oti mai. E? O Jisu ena bula ka tudei e tawamudu. Kevaka o vinakata mo bula vata kei Jisu, o na rawa ni rawata na bula e vinakata o koya. Rawa ni rawata na bula e vinakata o koya. Vakadeitaki keda. E? Kakua wale ga ni lako mai da mai marautaka na nodrau siga ni sucu na qase. E? Da gole yani. Vakavakarautaki keda yani na siga ni sucu sa tu e matada. Vakavakarautaki keda. Kevaka sega ni vinaka tiko na nodaru veiwekani, kedaru na veiwatini, vakavinakataka. Veiwekani na loma ni matavuvale vata kei ira na gone, da vakavinakataka. Baleta qo na inaki ni siga ni sucu. E? Na nona mai sucu na Karisito, mai mate, baleti cei? Baleti iko, baleti au. Na yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakalougatataka na Kalou na vu ni nona vosa eda sa mai rogoca rawa ena yakavi edaidai. Sa masu. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi oqo. Na vakalevu na Kalou na nodrau bula na nomuni tamata. Sa cabeti e dua na yabaki ni bula, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Na vakalevu na veimaroroi kei na veisusu vakayago vakayalo ko ni a susugi rau kina. Rawa na Kalou me rau cabeti kina e dua na yabaki ni bula talei ki vei keimami. Keimami gagadre na tamata edaidai me keimami yacova na 70 kei na 80. Ke sa takoso tiko na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca, rau vakavinavinaka. Rau sa cabeti e dua na yabaki ni bula keimami sa mai marautaka na yakavi nikua. Sa tau na kena uca, sa vakaraitaki ni sa uca ni veivakalougatataki. Ni qai maroroya na nodrau bula na qase, maroroya na veiwekani keimami sa cabe mai ena yakavi edaidai. Na golegole mai Waikubukubu, na ilakolako mai Drauniivi, kei na veiyasai i Viti tale eso, keimami sa mai duavata na yakavi edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Na vakalevu na nomuni sa vosa ki vei keimami. Keimami vakadinadinataka na Kalou na lewa e nomuni, na vakarokoroko e nomuni. Keimami lolovira, mo ni cecere tiko ga na Kalou. Qai vakalougatataka na nomuni vosa, vakalougatataka na veiwekani keimami sa dabe ka vakarorogo vei kemuni ena yakavi edaidai. Ke vakadeitaka na neimami bula ni vakabauti kemuni, keimami cuva masu sota tale ena Luvemuni o Jisu, ka sa yaco me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. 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 Sa na soli na Na magiti vakayalo mai vakani tu na visu nikua. Sa taura na gauna qo meu na katidratou na noqu vunisere, kerekere na taciqu. Kei iratou na tamaqu. Ni vakavinavinaka tale na nodrau yaca. Ia ni keirau sa revu ruarua ko Patava kei tale lai muri. Bubu tiko na yalo ni vua. O tu vei yaco mai ni rau ni sobu tiko toka vakaroaroa. Tava kisi tiko yaco. Vakadua ni nodaru yavusa. Ni yabaki 80. E taba ni gauna qoi. Ni talo qoi sobu tiko tu na vakadua. E taba ni ratou taba na lavo, ratou liu tu, sa talailai. Ko tubu tagane kai. Vakadua me esi tiko yaco, nodaru loma ni yavusa. Yabaki 80. Bau baki drau lawa, bau me lisi. E taba ni tata. Drau na lavo. Bati dratou na rau na lavo, rau sa bula tiko, rau ni kai. Bati dratou kece na taciqu. Na makubumu kei rau na vasu. Na tacimudrau na vakavinavinaka. Na vakalevu sara na yalo vinaka. Na vakalevu sara na veivakavulici vinaka. Ia ni keirau sa revu ruarua o Bui. Au tekivu tiko ni mani yali, mani lau vatu. Mai cabe na taciqu. Vakavinavinaka tiko vakalevu. Na nomudrau yalo vinaka. Mani tawa na loko ni mata ni Kalou vinaka qo i nomudrau bula. Mai sota na vunisi, mai vakavinavinakataki na yawaca, mai marautaki na yawaca. Nomudrau sa veivuke na yabaki ni bula. Iko yaco na yabaki 80. Iko yaco Vunirosi na yabaki 64. Au tu leqa vakarau tu ni veiyaco na mani lori ni gone rau, io simuti loko toka vakarau. Aca isi na doro loma ni yavusa oya. 80. Na itaba ni ratou tata, bubu tagane ka tubu tagane. Na bula tu loma ni yavusa na gauna. Au vakavinavinaka vakalevu sara na nomu yalo vinaka. Ra ni ra bula vinaka tu na uvemu, ra bula vinaka tu na nomu vasu, ra bula vinaka tu na makubumu, na toka, na tacimu, na sia ni sini. Au taura na gauna qo meu vakavinavinakataki ni ko drau vosa sara Lavakai. Ke lailai na ka vakarautaki vua drau na siga nikua. Tamuku ina ka ni nomudrau numia na lavo. Sa bamu sa mai bati keimami tiko na vunisuwe. Tiko tiko talailai o nei kai. Kerekere vakadua na nomu vunisuwe na siga nikua. Kerekere na kena ivosoti ni tamuku sara na kadrau numia na vitakini na lavo na yavu ni siga nikua. Au vakavinavinakataki ni ko sara na vunisuwe dou gona tiko na siga nikua. Dou na gona tiko mai na wai ni sucu me ratou yaca. Dou lavo kai vinaka vakalevu sara. Yalo ni veikauaitaki. Dou nei kai talailai. Mai Buluseveni, Bunayaca, ni mai Togovere. Vinaka vakalevu sara na yalo vinaka. Vinaka vakalevu sara na yalo ni veivakaveitalia. Keitou mai Daunivi, keitou mai Togovere. Dou leqa na Vunisea, vana mai Rabulu. Vinaka vakalevu sara na yalo ni kauwai ni veivakaveitalia. Vinadrovi na draki tou maliwa. Na yavu ni siga nikua. Au duri ga ni vakavinavinakataki ni nodra na lavo. Ni bati keimami tiko na lavo na taqovamu. Keimami sa tu i matamu na siga nikua, tu i matamudrau. Au vakavinavinakataki ni na vuku ni yalo vinaka, na veisusu vinaka. Na vuku ni yabaki sa mai yaco na siga nikua. Au tekiduru i matamudrau, au vakavinavinakataki ni na nomudrau gauna vinaka. Au sa tabalavu sau ga kena levu. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu siga nikua. Vosavosa tiko me bera mai vakasewa. Vakabauta sa program sa no rewa no. Sa bera no na itukutuku me tamu na ole me vakadua na nene tiko na momo. Vinaka. Au saka, au Waseroma Ratu. Mai Waikukubu. Na laqu e vosa tovotovo, laqu mataqali o kete, laqu tovotovo na soso. Siga nikua siga marautaki, siga taleitaki. Baleta ya ni dau sota na Vunisue, dau vakalevu tu ni sota na waqa ni mate. Koya na soko marautaki, sa soko kalougata. Dodonu me da vakamarautaki nia, da vakacakasautaki nia. Vakavinavinaka tale vua na Kalou ni soli nona colo na mai teni na kucai koya na kete ira. Kina kuli me vakalele boto na gauna kina tuvu ni boto mane tuvu ni kawa. Ko na cava me ke a Lemaduasu. A Lemaduasu na lako i teno la siga tuku. Urabi Masaga na Badua. Qaratia tana yalewa ni Navisama, yaca Merita Lewai. Na yalewa ulumatua i Navisama. Sucu tau luvena tagane, a suru tau voli na Badua. A suru tau voli na Badua, qaratia tana yalewa ni Cawanisa. Mataqali o Navinoti, mai na tokatoka ni Roto. Na yaca ko i No i Vunivauvau, Vadro Momo Nadrika, Vadro Naivuga, Vadro Timoci o Momo. Vinaka, vinaka. A qai sucu, a tiko luvena tagane, a suru tau voli na Badua. Suru naba dua, e qaratia na lewe ni Nailoso qina. A rau qai cava mai ke, a ruarua na veitacini tamani. Ke au ravi naba rua. Au ravi naba rua. A cava ke a mutiki latia nona vunitue o Timu Doliwatu Visavisa. Io. Timoci Visavisa na tu qo a no mai, sa tu o Uravi Levu, a tu la mai Taveuni dau cici niu. O luveka na ulumatua o Timoci Mo, Doliwatu Visavisa. Na itacini, a cava ke o yau. Cava ke o yau. Qase na o yau a sa roma ratu. Qai kea mai o Lagututu a sa ganequ. O Reavi Tawai cava mai Vunivucu, na ikatolu me ra serea cava kei koya na siga tu cava kei o Reavi Tawai. Koya na itukutuku ni ka qai koya no mai. Qila mai kei, se qila mai Tenasue, se qila mai Lemutudarata, na duadua i Mali. I Tamalavu ni lagi, baleta na dra e sema soso sara tu mai mata na dra. Kena kulu vosa tana ole, koya nona le ole. Vata kei vei na mai ni yavi tana ole, koya nona ole ni Volatabu. Na gauna sa laka no, sa laka no na Isireli. Tamata domo qo, tamata lako qo na Isireli. Vavulici na nona Kalou, tabra vata me ra saumaki. Sa qai tu o Mosese, sa qai kaya vua. Sa tauci yani koya mo tu mata, sa tauci yani mo tamudu dede na bula kei na mate. I vei na cava mo tu digitaki na, digitaki na colo, mo tu colo, mo tu digitaki na mate, na mate. Veivakalougatataki vata na veivakasai. Vua tana ole ni vei sewa mi na tara na vola qu vasu na madua tena i vua. Vavinaka vakalevu. Keverieli Sasa. Salama ina na misuku maca. Mosa Mutende. Tena ole kina vakacaucau tena siga nikua. Dina kulu vakatala na itukutuku Mosese vei koya. E tauci yani koya na mate se na bula, kerekere na siga nikua. Gane tauci na bula. Tauci na veivakalougatataki. Siga nikua, mo vosotia kitabu lewa sa yabaki ni cana nikua, mo vosotia kitabu lewa. 80. 80. Kena yabaki. Na iVolatabu e koya tu me 70, 60, 70, sa dodonu me sa rauti na dau me sa mate. Baleta sa ka ni veivakaocataki vua na dauveiqaravi kei na yalewa, baleta keimami na tu qo. Na koya. Ia ni sa yacovi mai ka na vei na vasu qo vei cei mai Siberia, mai tena ka tu vei ke ulu ka maserea. Lako vasu i Tuka. Sa qo sa 80 ka i koya na drau vakaca, na 150 na drau na cava. Au na vakamalemale i kera via. Kalougata vakalevu na loma i gauna sa tu mai mata. Au na mia toka na Kalou. Me lamu i dusidusi, lamu kabasi na veigauna taucoko. Lamu tale na bula balavu, lamu tale na gale. Na veigauna sa tu i mata, sa ko vei butuka na ka levu. Na vinaka vakalevu sara mudrau na lavo na tako. Ni mai Lutu na iri na turaga na taukei Ba. Taukei Vurunumu, vinaka vakalevu sara na dali vinaka. Sa vinaka tiko vakalevu. Mamu sa ni tukuni mamu qai mai kila yalo ni ko na nomu vunisue. Ko na lama ko tae. Se na itukutuku se mani nikua. Vinaka vakalevu sara na yalo ni veivakadeitaki. Vinaka vakalevu sara na yalo ni vakatakawa. Vakavinakataka ni vakalevu sara na siga nikua. Vinaka vakalevu sara tako lavo qai na wani sucu na itukutuku vinaka. Tiko bale na vunidra, vakavinakataka ni tiko vakalevu na itukutuku. Sa vua na kena ilevu. Kida vakamudu nikua dina ni bera tu mai na tako mai Bucaniwai. Rau sa kidavaki tiko nikua na tako. Kidavaki tiko nikua Bualewa, tako kai, lavo kai. Vinaka vakalevu na yalo ni kauwai, yalo ni sema ni vunisue. Rau sa vanua e yadra tu mai na siga nikua. Sa bera tu mai sa caka rawa tu na lotu ni sucu. Sa dali rawa tu na wani ni sucu. Sa dali rawa tu na dua na dali na vuku na nomu vunisue. Sa vaqataki rawa tu vakayalo. Sa tukutuku vakayalo mai lomalagi sa mai vakanira vaka mai siga nikua. Sa bera tu mai kina na tako na lavo mai sa mai kidavaki tiko. Tabu balavu sa qai na kena ilevu. Sa kena gauna qo me sa soli tiko vei yaca. Dali. Ni siga nikua. Vinaka. Tuva yau, tuva dou, tuva yau, tuva rawa dou na ka. Tuva rawa dou na ka. Tiko vei iko dou. Dou raica vayau, dou na tamata rawa dua na ka. Ulutaga ni noqu dali nikua, au vakavinavinakataka ni dua na tiki ni Vola Tabu ga na maroroi au mai na vica na yabaki sa diva. Tiki ni Vola Tabu talei vei au, yaga vei au, veigauna kece. Au dravudravua, au tuniyau, siga na vanua se tau na uca, dau noqu tiki ni Vola Tabu tu la. Da vakavinavinaka vakalevu na vinaka nikua. Tau vinaka tiko na vatuniloa. Vakavinavinaka vakalevu na sui levu i Nakorosago. Vakavinavinaka vakalevu na matamunu na matanivanua levu mai Nakorosago. Tuqaqu na vosi au, au veitalaki tu la yani, talaki ni ira tiko na gone. Tukuna mai ya dua tu na bilo na yaqona ni koto mai tini na dagi ni tavioka. Au kena doudou, au kena doudou. Lusia na lewa vesi, na gane i bubu na kalavukai. Vanua mai o nona sila mai diko yani kei. Mai diko yani kei na nanu. Vani na uvena kina o Marika na imila. Dia mai Marika na imila. Lusia na lewa vesi. Nona sila. Na uvedrau noa o Marika na imila. Sa qai tauri o Marika na imila. Dua na marama ni na i nasi, Makareta Lewa Sonisoni. Sa qai mai cabe kina o dau tako. Vosoti au sara kina, au gone tiko. Au kerea vei au me a tamani sara tiko loma ni vatuniloa. Mata au doudou kina au kena dali yani. Vakavinavinaka vakalevu dou qai cabe kina. Ni tou mai yadua tiko na dagi ni tavioka. Vanua na noqu itukutuku i Tiliva. Vei keirau na veitacini Tiliva. Vanua na noqu itukutuku i Tiliva. Qase tiko ko Selina na Dagalu. Mai diko ko Jora Vuso. Turaga ni Laitoa. Mai dogataki ni ake, mai dogataki ni Naivutu. Vani nona ulumatua kina, Tadeo Saumalumu. Ulumatua kina o Tadeo Saumalumu. Sa qai vakawati o Tadeo Saumalumu. Drava mai, drava mai. Sa qai vakawati o Tadeo Saumalumu. Nodra ulumatua kina o Lisi. Ulumatua kina o Lisi mai vakawati na Vavai. Ratou cabe kina na gone na Vavai. Na ikarua ko Niko Naivalu, tauri ko Qarau. Laitoa, Laitoa. Na ikarua ni nau vei ni Tadeo Saumalumu, o Niko Naivalu. Qo e na vu ni noqu a tu e tuna ka qoi. Ni ko dau, au dau meu veitalaki yani me ka tou mai dabe nikua. Me mai vakasavui tiko dua na itukutuku ni veiwekani. Mai vakasavui tiko na dra, a sosoko tiko na dra. Na wai ka wai cala tiko na wai. Sosoko tiko na dra, na wai ka wai cala tiko. Na dra la ka vakadikita tiko. Kita na tamata, kita na kai Viti, ta bula tiko i nikua. Kira na kai valagi ra tabu kila na dra, kai Idia ra tabu kila, kira kila lawa kira na ilavo. Sa ni qo mai vakatiotaki tiko. Ratou nau vei Seli na Dagalu. Vuni vakawati i Laitoa, mai diko o Jora Vuso. Nodra ulumatua kina o Tadeo Saumalumu. Vakawati o Tadeo Saumalumu. Vakawati o Tadeo Saumalumu. Rau dabe kina o Nadrau na tagane rau dabe tiko qo. Na ikarua, Niko Naivalu. O Lisi vakawati na Vavai. Qai veitarataravi bale mai iratou na gone. Iratou na gone. Qo na vu ni noqu doudou meu veitalaki ena itako kai Lavokai. Drau vosoti au sara. Tau tiko na uca, vanua tiko na kena draki. Ca tiko na draki. Tou vakavinavinaka vua na Kalou. Kalou levu, na Kalou dina. Tou mai yadua na bilo na yaqona nikua, tou mai yadua na dagi ni tavioka. Baleta na siga ni sucu nikua. Baleta na yabaki sa tiko ya taqoi. Karua leqa au vakavinavinaka tu la vua na Kalou. Vakavinavinaka tu la vua na Kalou. Au mai vakawati ka lima na uvequ, a ono ka vitu, a walu ka ciwa, a 10. Vakavinavinaka tiko. Ra bula tiko kece na luvequ, mate la dua. Vakavinavinaka tiko na loma ni koro na Sani. Veimataqali, dua na turaga ni mataqali. Sa vuna na itukutuku. Dina ni au gone tiko, nomudou talaki tiko la, na yabaki la levu tiko. Baleti tamaqu la, a vakawati la e liu, au na qai yabaki levu tiko. Au gone tiko loma ni yavusa e Mali. Na dau qaravi kodou tiko la. Na dau veiqaravi la loma ni yavusa e Mali. Dau qaravi tiko na itikotiko vakaturaga mai Solevu Navatoa. Tou mai vanua mai nikua me tou mai dabe. Sa matata tiko vei keitou, sa tiko qo na kedatou magiti. Tou mai yadua cala, tou mai ciqitia vata cala dua na dagi ni tavioka. Au vakavinavinaka tiko ina lotu Solevu ina Vatu. Vakavinavinaka tiko ina lotu na Solevu ina Vatu. Turaga na ivakatawa. Vanua tu yani na veitalaki malumalumu. Vosoti au kina ya na itikotiko ni lotu. Vanua tiko mai, mo siro tiko mai. Me qaravi tiko na itavi ni kua. Baleta na noqu yabaki ni bula. Au kena doudou me vanua mai mo mai masulaki na yaleqa na noqu yabaki. Rawa ni toso leqa vakalailai vinaka. Ke sa rauti ya, sa rauti ya. Qai lewa la na turaga. Vulagi dokai kece a tiko mani sucu qo, vakabibi tiko mai na noqu wai ni sucu. Dau vosotia sara ni tabu dua na itukutuku. Tabu dua na itukutuku. Sa tarogi iratou na luvequ. Ratou sa kaya na luvequ, Talia, a caka la na siga ni sucu, a tou qai dogovia ena delana ya. A tou qai siro yani. A tou qai siro yani vei nodatou koro ni vasu. Vasu tata, vasu tata, vasu iratou na luvequ. E au vasu vata tiko vata kei iratou na luvequ. Loma ni koro mai Waikubukubu. Yalayala na ca levu. Dagi na mawi iratou na luvequ, au na dagi na matau. Dagi na mawi iratou na luvequ, au dagi na matau. Sa kerevia tiko mo dau vosoti au kina ya. Tabu na dua na itukutuku. Ia ni sa cabe mai nikua na noqu wai ni sucu, au sa marau. Au sa marau sala. Au na mai sucu nikua. Na toso leqa na noqu yabaki. Au kerekere tiko meu na mai sucu nikua me toso leqa na noqu yabaki. Vakavinavinaka tiko na vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko Solevu na Macuku. Solevu na Macuku. Tawai, na yaca ni nana, da me tiko ya. Qase tiko Tawai, gone tiko nana. Tiko qo na taukei Navitini. Mai na Vunivucu mai Togovere. O a qase tiko vei, qase tiko vei au. Qase tiko na. Na nomu dai tu mai na itikotiko vakaturaga mai Togovere. Tiko vanua tu mai na draki ca qo i Tutua. Vinaka vakalevu Tutua, vinaka. Tara mai a dagi na vakatala dua na dagi ni tavioka na siga nikua. E vakadinadinataki tiko na yabaki sa tiko qo. Vakavinavinaka raraba tiko vei Gunu na gone. Tekivu tiko ni yavi. Dua na luvequ. Dua na luvequ, a rau tiko lowaka i rau. Dou buno tiko, dou buno tiko. Mani vica na vula sa devu. Dou sasaga tiko, dou sasaga tiko. Dou sasaga tiko me kui qo na keirau rairai. Me kui qo na keirau rairai, me keirau mai dabe tiko. Ra vanua mai na dui turaga, na dui marama. Ra mai liga cika i rau. Tamani rau qaqa. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei dou na luvequ rau. Na nomudou vakavia na vakarau kui qo me keirau mai dabe kina ya. Me saumi na neirau veiqaravi. Mo dou mata saumi na neitou veiqaravi. Au sa vakavinavinakataki na vakalevu. Soli tiko na yalo ni loloma vei kodou. Me ratou mai dabe na yakavi vinaka nikua, me kui qo na kena irairai. Vica na tau tiko na uca na vica na bogi qoi. Vica na siga qoi. Dou ia tiko la, dou lulu tiko loma ni rara qoi. Loma ni koro na Sani. Kena veimataqali, na mataqali na Visama. Vakavinavinaka vakalevu vei kodou. Solevu i Vatukaloko. Lau vatu na kubuti. Vanua a vasu kina o tamaka i rau, Mosese Nunua. A vasu tiko mai na kubuti. Nona daidai rawa mai nikua ni yavi. Tou mai dua vata tiko na siga nikua. Sa dabe tiko qo na kawa bula ni yavusa levu Vatukaloko. Kena lau vatu mai na kubuti, na kena vunilake. Vinaka vakalevu na vanua mai. Bera ni tiko la na itukutuku, sa rawa tiko, vakavinavinaka vakalevu vei iko na dau ni Dau ni livaliva na veitaba, makubuqu. Biu tiko e tou tiko i vuravura tani na yayavi nikua. Erau dabe tiko qo, erau sa liga tu mai vuravura tani. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Na dra tiko vei iko na dra i Navisama, e? O na kena doudou tiko vairau. Vakatau mo mai dabe tiko nikua. Mo biu tiko e tou tiko i vuravura. Sa i vuravura beka dai na talevoni sa tiko vei iko ya. Sa bera ni tu lako na itukutuku sa rawa tiko. Rawa tiko ina vakarau na veitacini ka rau sa dabe tiko. E vakavinavinakataki tiko na vinaka. Mani tiko la na turaga na ivakatawa, dou tiko na vulagi dokai dou sureti tiko mai. Dua tiko la na dala ni vakavinavinaka na yayavi vinaka nikua. Sa bera ruku tiko la ga na kena levu. Tiko mai Guleniwai, nona tako, nona uri, nona lavo. O sa vanua tu mai, sa vanua tu na dali tu oya. O vinakataki tu vakalevu na vinisiga ni kona mudrau vanua e dali tu mai. Kona talai kai drau vanua tu mai Kiliva na Voini. Dua na lavo. O muri tu mai na yaloyalo ni siga nikua. Au kidavaki ni drau muri tu la na yaloyalo ni siga nikua. Sa mai kidavaki ni drau tu na taliga na turaga Jisu Karisito. Au kidavaki tu na yalo mani noqu yavusa. Sa mai kidavaki rau na watago vanua tu mai Guleniwai. Vakavinavinakataki ni drau tu vakalevu dina mai sema ni waca na tukutuku ni nodatou vunisue. Vakilakila kina na yavusa. Sema ni dra vakavunisue ra dabe ni yavu ni siga nikua. Au sa bera tu mai sa caka rauti na lotu ni siga ni sucu. Sa dua rauti na dali ni vakavinavinaka ni vunisue. Sa dali muni tu la na vanua kona mai ni na meno ni sucu a cakai. Mai vakadewataka tu matamudrau na tako na lavo na yavu ni siga nikua. Ni devu noqu dali ni vakavinavinakataki ni drau. Na gudre tiko na kadrala. Ni gudre tiko na kadrala. Na qai talaga na sere ni siga ni sucu. Na kadrala na qai musu na kena keke. Sa ni au duri gari mo kidavaki ni drau na tako na lavo. Au vakavinavinakataki ni drau mai na yavu ni siga nikua. Tabalavu, sa gana levu. Rua, tolu. Rua, tolu. O turaga Roi ko Tavai Koronubu. Ko vale ni yamana ko Musumu ni tara kai kagana. Kena gauna oqo me soli na loloma, na tamata kai. E vakavaka tu mai so na loloma me soli na loloma. Mo bera ni caka tu na veiqaravi vakavanua. Sasa. Vinaka, vakavinavinaka tiko na siga nikua na vula o Tiseba, na ka 16 ni siga, 12 ni vula, 2021. Loma ni koro i Nasayani. Au na yacaqu Kevereli Rasasa. Caka tiko nikua na noqu siga ni sucu. Caka tiko nikua na noqu siga ni sucu. Na noqu yabaki ni bula, na yabaki 80 kina ya. Kena tiki ni siga sa donumaki na tiko na siga nikua. Vakavinavinaka ni sa vakarautaki na kena vakarautaki. Ratou na luvequ, ratou sa vakarautaki na tiki ni siga nikua. Me caka kina na noqu siga ni sucu. Sa dui gole na kena itukutuku. Vanua na veiwekani se madrali matavuvale. Ra sa tu na loma ni koro Nasayani. Mausa tiko, mausa tiko. Vakarautaki tiko na itavi na siga nikua. Au marau vakalevu. Au marau vakalevu ni donumaki ni au na yabaki nikua. Gauna au sucu mai kina, au tamu kila ni au na mai donumaki ni na yabaki nikua. Vakavinavinaka vua na Kalou. Kalou levu. Na Kalou bula. Na Kalou na noda Kalou na veikalou kece la. Tamata kece tiko e vuravura qo. Ni au mai donumaki ni rawa na siga nikua. Sa dabe tiko na vanua mai Draunivi. Sa dabe tiko na vanua mai Nananu. Vakabibi tiko na noqu matavuvale. Loma ni noqu mataqali na visama. Ratou na luvequ, na taciqu, na makubuqu. Ratou vakarautaki na tiko na siga nikua. Vakabibi tiko vei au na noqu ligaci au tiko mai na noqu yabaki ni bula nikua. Au vakavinavinakataki na tiko na siga nikua. Dina ni taqai siga ni sucu na macawa mai muri na ka 25 ni siga. Noda Kalou levu. Io, nikua au marautaka vakalevu. Ratou mai oso tiko na loma ni noqu yavusa. Yavusa i Mali na kena loma ni mataqali. Noqu matavuvale na loma ni noqu siga qoi. Ni a tiko qoi na dua na vakavinavinaka. Ni itavi e qaravi tiko i tuba. Tau tiko na uca na kena gauna. Dra tiko na matanisiga na kena gauna. Ra tamusoro na gone era tiko i tuba qoi. Baleta na sema dra ni matavuvale. Na neimami veiwekani. Era sa bia tiko mai me keimami mai vakayagataki na vata na siga levu vinaka nikua. E vakavinavinaka tiko. Vakavinavinaka tiko yani Tiliva. Tiko mai Niusiladi sako. Sa na ligece tiko mai na ka. Sa caka tu qo e loma ni sui e Masira. Au vakavinavinaka tiko na vakalevu vei iko. Na nomuni vakarautaki na mai na ka ka caka tiko na veisiga ni sucu nikua. Vakarautaki na mai na ka, na bulumakau, na qo, na ika, na magiti, na ilava, na veika kece. Vakayacori tiko na soqo qoi, ko vakaligaliga tiko mai kina ya. Vakavinavinaka ni ko numia tiko mai na dali tiko yani qoi. Tata. Tika i qoi, tika i qoi iko. Tika i qoi, tika na vanua i Niusiladi. Tika i qoi, tika na tamata era tiko i tuba qoi. Baleta na yacaqu. Ra kena vanua tu mai, ko vakarautaki ni mai kina ya. Vakaligaliga mai kina ya. Tou dabe tiko e daiqu qoi, tata levu mai Togovere, tata levu mai Draunivi, tata e Vunilaki sa tabona mai. Sa dabe tiko la qoi ko tata tubu i nona yaca. Sa dabe tiko e daiqu qoi. Matua levu mai Yata, na matua levu mai Yata, Tatasu mo Tubai nona yaca. Tiko na loma ni sui qoi, au tauyavutaka tu kina na noqu davi. Cabe tu ya na matua mai Raunivi qoi. Io. Sa vakavinavinaka tiko, Tata levu Simo. Sa tiko ga na Tubai nona yaca. Tiko na tamata i tuba era na gone. Era na gone era tiko rawa loma ni sue. Sa vakavinavinaka tiko. Vakavinavinakataka tiko na lotu veitacini, mamu tiko rawa. Mamu tiko rawa na lotu Wesele, na lotu Kavitu. Lotu Olu ni Sera, dai na tu mai na nodra itutu. Era vono mai me keimami mai soqoni vata tiko. Na itavi ka tiko. Kena ibalebale, sosoko tiko na dra. Waicala tiko na wai. A sosoko tiko na dra, vakaimamu. Waicala tiko na wai. Vakavinavinaka tiko na vei iko. Na veika kece mamu sa mai dregati tu qoi na ka au vakadrigadriga. Na nomu inaki, na nomu lewa, na caka nikua na soqo qoi. Na siga nikua. Loma ni nomu sue, loma ni nomu sue Masira, tou tiko kina qoi. Katoni tiko kina ya. Na katoni tiko kina na biau livaliva qoi. Ni vakakau tiko yani vanua tani. Tiko na loma ni nomu sue qoi. Yau vakalailai la qoi. Sa vano. Na qai mai kuria tiko, e? Sa vakavinavinaka tu vakalevu, Tako. Na tiko la qo na itukutuku vakaraitaka tani vei iko. Na vakavinavinaka. Sa oso tiko na matavuvale. Sa oso tiko na mataqali. Sa oso tiko na mani yavusa e mali. Sa kena levu saka ga na.